Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to jump into episode 3 of My Marvelous Dream Is You. So, it's actually been a little bit since I filmed My Marvelous Dream Is You episode 2 for a number of reasons. One, also because I couldn't charge my camera for a little bit. So, last episode we had the really great like acting class webinar whatever scene between Juan and Jesse that I really enjoyed. We kind of got the hints of the introduction of our second couple, Toon, I think her name is, and the teacher at that class. And then I guess the big thing was the the dinner party scene. The oh my god, why can't I think of the name right now? You know, the 20s flapper whatever dinner party that I didn't love. I didn't love that scene, but you know, it happened. And the end result was that Kim almost passed out. She's being overworked, etc., etc. And now Juan knows the full truth of why Kim decided to work for Jesse, and it was because of blackmail. So the whole episode ended with you know, Kim still working for Jesse and then pulling up to some spot, and you know, Juan, you know, also pulling up to confront Jesse. So, you know, I don't want to say it was a full cliffhanger, but that's kind of where we left it off. So, yeah, it's fun in my recollection. All right. I'm ready to jump into the next episode. I'm going to be filming both episodes 3 and 4 today to try and catch up. And then I'm going to try and upload them to my Patreon tomorrow. Happy Pride. It's June 1st. Just to let you know the context. All right, let's get into the next episode. All right, we're in it, y'all. Let's go. Yeah, so she took off with her. หวันไหนเราคุยกันแล้วไงว่าจะไม่ทำให้เจสซี่โมโหอ่ะ She's ready to sacrifice her career for you. She doesn't. ซ่อมชุดให้เจสซี่หน่อยสิใครก็ไม่รู้ทำชุดเจสซี่ขาดเนี่ยอีก5 นาทีต้องขึ้นเวทีแล้วมาคิมซ่อมชุดให้ คิมจ๊ะช่วยมาถอดรองเท้าให้หน่อยสิ Okay. หวันก็พยายามแล้วไงแต่พอคิดว่าคิมจะต้องโดนมันจิกหัวใช้อะนะหวันก็ทนไม่ไหวแล้วเราคิดบ้างไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้คิมดูปากหวันนะไม่สน I mean, she has the right to choose what she cares about and what she doesn't care about. Like, just saying, she's not wrong. เจสซี่เหรอหวัน I thought she was gonna answer and be like, "Hey, what's up?" ต่อจากเนี้ยอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดเถอะแค่คิมอยู่กับหวันก็พอละ I mean, she had, like I said, she has the right to choose, you know, what she cares about. Like, again, the whole lying to her and, เพลงจากซีรีส์ที่คิมชอบนี่ you know, all that. Like, that's... Like, if you had just come to her with a discussion about what was happening, she could have made a choice about her career versus her personal life. And you could have made that choice together. ในทุกวันให้รู้ไว้ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะเสียใจ
ฉันจะเปลี่ยนโลกจะทั้งใบให้เป็นสีชมพู I missed the song.วันนี้หวานไม่มีงานแล้ว เดี๋ยวเราสั่งอะไรมากินกันดีกว่า Is it a mess? Yeah. หวาน You don't got like, you know, หวานไม่ a คิม cleaning service? Yeah. Like, you're rich, girl. Just pay for a Come cleaning on, service. ก็ห้องที่ไม่มีคิม มันก็รกแบบนี้แหละ Has she been, so you've been treating her like a slave too, is what I'm getting. Like, what? She's your stylist, not your housekeeper. You're rich. Just get a housekeeper. Just pay for a cleaning service. ฝากด้วย ฝากด้วย เฮ้ยหวาน นี่ก็ให้คิมทำคนเดียวเหรอ โอ้มาช่วยกันเลย Ain't no motherfucking way. At least she's cleaning with her. You're cute. Big old picture of herself. I guess if she paid for a cleaning service, we wouldn't be seeing these, you know, cute cleaning scenes. Sure. Ooh, did they fall asleep? And then go into the dream together? ดีจัง I need some more clarification on this dream state situation. หวานดีใจนะ ที่คิมไม่ได้เกลียดหวานนะ เป็นไงล่ะ คิมเล่นละครเก่งไหม ที่หลอกให้หวานเชื่อว่าคิมเกลียดหวานได้ This นี่ outfit ถ้าคิมเป็นนักแสดงนะ หวานไม่ได้เกิดหรอก looks fantastic. เป็นนักแสดงอ่ะ ต้องเล่นเลิฟซีนด้วยนะ คิมจุกเก่งเปล่า Ooh, let's practice. แล้วหวานว่าเก่งไหมล่ะจำไม่ได้ สงสัยต้องทวนความจำซะหน่อย Sure. แต่หวานก็ทวนกับแพทแล้วนี่ รู้นะว่าน้อยใจอ่ะ แต่มันก็แค่การแสดง กับคิมอ่ะคนจริง มันทำได้มากกว่าจูบอีกนะ Mm-hmm. Okay, chin kiss. All right. All right. They made that extra juicy. That was very like, I guess if I was in the moment I wouldn't care, but said finally things as they should be. She sleeps naked or close to it. Nice camera angle. Perfect.
She feeling real good about herself right now. คิมหวานขอกินเม็ดฟูหน่อยดิ เฮ้ย หวาน ทำไมไม่ใส่เสื้อออกมา ทำไมอ่ะ She at home. And it's just you, girl. This product placement is hilarious. นี่ยังไม่หายเขินหวันอีกเหรอ เห็นหวันโป๊ออกจะบ่อย บาน่ะ หน้าแดงเชียว เขินเหรอ หวานหยุดเลยนะ ถ้าไม่หยุดเอาเสื้อคลุมมาคืนเลย อ้าวได้นะหวันไม่ติด ไม่อะ Right? I was like, she's gonna be naked again. What do you actually want, ma'am? ทำไมวันนี้ดูสดใสแปลกๆเนี่ย ก็ You know that girl. เมื่อคืนหวันฝันดีอะอ่านว่า Is she gonna say she was sitting in a tree with her and they were kissing? Literally. Sitting in a tree, Kissing. Yeah, get in. Do they not know that they share dreams? อ่านว่าไง เฮ้ย กดกิ่งไม่มีมารยาทแบบเนี้ย เพื่อนเราชัวร์ไปเปิดประตูก่อนนะ อีหวัน มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย โทรไปก็ไม่รับติดต่อก็ไม่ได้ อีคิมก็อีกคนนึง มีอะไรหรือเปล่าอะ เดี๋ยวนะ กลับมาอยู่กับอีหวันนะแต่เมื่อไหร่ กูเป็นคนพาคิมกลับมาเองแหละ ว่าแล้ว เพราะว่าตอนเนี้ยคลิปมันว่อนเน็ตเลย นี่จะซื้อปล่อยคลิปแล้วเหรอ Here we go. What did she release? The wait, what did that say? No, I'm the lip slicker. In more ways than one. Hold on, I need to read all of these. I like to pause and read, you know, on-screen comments and stuff, so. Oh no. I'm her fan, but yeah. I mean, it might actually be a good thing that the stylist went to go work for Jessie, because then you can just say, oh, when they got together, she decided to move to another artist to avoid the, you know, power imbalance issue between them, etc., etc. They could just say that. But this is betrayal. Sorry, let me go back. I'm her fan, but this is a betrayal. I can't stand it. Liar. All right. Hater 77. All right. But you know, this is actually making me think of oh, not this being after after Twitter changed their name. This is reminding me of that leaked video a few weeks ago of, who was it that were kissing? It was Gunn and who was it? Oh my God. It was Tay, wasn't it? Wasn't it Tay? I think it was. And people reacting ridiculous. You know, they were just whatever, hanging out and kissing. It was whatever. And people were acting so out of pocket online, like just ridiculous, because they're so entrenched in the whole Thai BL
CP whatever where you only see an actor paired with one specific other actor or some shit like that, which I'm not a huge fan of, but it is what it is in the industry. But like they're so, you know, parasocial with it that they started losing their minds over this, you know. And I'm just like, no, let them kiss whoever they want. Who gives a fuck? อีหวัน But this is reminding me ตอ of นเนี้ย that. ข่าวมึงติดเทรนด์ทวิตเตอร์ Although it's a little different because it's her stylist, not another actress. แฮชแท็กดาวหวันนักเลียสาว มีคนบอกว่าเสียแรงสนับสนุน อุตสาห์จิ้นกับพี่ดิวพระเอกเรื่องก่อน ถ้าแบบนี้มัน They shouldn't have. I don't give a fuck. Like, I'm sorry. Don't ship me with another person. Like, you don't know anything about my life. Oh, they used to ship her with her former male co-star. Like, who gives a fuck? คนนี้บอกว่า She wasn't dating him. ก็ Yes, it was fake. It's a fictional story. ตอแหล Yes, indeed. This is what acting is. That's what acting means. Honestly, I would just do a pictorial with me and my stylist and have us kissing in the pictorial and put it out in the magazine. Like, oh, every day you're gonna get new videos of me and my girlfriend. Please understand that. Please understand that that's what's gonna happen with me. We rubbing it in your face. Especially if I'm rich and I like my livelihood doesn't depend on me having this job. Fuck คอมเมน that. ต์ดีๆก็มีนะไอ้นี่โคตร sexual harassment เลยอ่ะ มันว่าไง มึงพูดมาดิ มันบอกว่ามีเลียปากด้วย อยากเห็นเลียอย่างอื่นจัง หญิงมันจะไปดีก็ชายหญิงได้ไง มาลองกับผมดิ มันกว่าเยอะ Oh goodness. หวานพอเลยหวานพอคิงว่าหวานอย่าไปเสพคอมเมนต์ในโซเชียลเลย You know, my mind is so funny because I absolutely read that as lip slicking, not lips licking. And both of them are something. But I was thinking, my mind was on slicking. Let's just say that. มันท็อกซิกเปล่าๆอ่ะ พวกแกไล่แคปให้หมดเลยนะ ฉันจะให้ทนายฉัน ไล่ฟ้องทีละตัวเลย You don't have enough time or money to do that. ใจเย็นก่อน I'd say just get the really malicious ones as an example. อีหวัน กูรู้นะว่ามึง Really มีสิทธิ์จะป viral กป้องตัวเอง comments. แล้วก็มีสิทธิ์จะฟ้องร้อง แต่กูว่ามึงเอาเวลาที่ไปอ่านคอมเมนต์อะทำมาหากินดีกว่าปะ จะมานั่งเสียเวลาไล่อ่านคอมเมนต์ให้มันเสียสุขภาพ Yeah, I จิตทำไมวะ wouldn't care about the comments. พวกมันคิดว่าตัวเอง But เป็นใครวะ what you มีสิทธิ์ can อะไร do, มาว่าฉันกับคิมแบบเนี้ย just focus on you. Yeah, ฉั you นก็ and ต้องสั่ Kim. งสอนอีพวกนักเลงคีย์บอร์ดซะหน่อย มันจะได้ไม่ต้องไปทำแบบนี้กับใครอีก หวาน I don't แต่มึงเป็ disagree. นดารานะ แสงก็อยู่ที่มึง ไม่ว่ามึงจะทำอะไร คนก็พร้อมชมแล้วก็พร้อมด่ามึงอยู่แล้ว มึงก็แค่ต้องระวังตัว แล้วก็อย่าสร้างเรื่องให้คนเขาด่า Yeah, just do an interview. Like you don't have to do anything like incendiary. Just do an interview, and if they, but she has a problem where she can't keep her temper. Because let me not forget the first interview that we saw her on, and she was a fucking mess. So you know what? Maybe an interview wouldn't be a good idea. Maybe she should just be quiet about it. Maybe she should just ignore it and just go about her business. Actually, because yeah, they're right. She can't keep her cool. It's impossible for her. But what I was thinking is that she could just do an interview and talk about, แบบนี้ you เรา know, จะเอายังไงกันดีอะ her มัน relationship ต้องกระทบ and ต่องานหวานแน่ๆเลยอะ etc. โอ๊ยคือตอนเนี้ยกูไม่รู้แล้วเว้ย กูเครียดจนลมกูพัดไปหมดแล้ว All right, ma'am. เอาไงว่าไม่ต้องมา กูมาคนเดียวได้ โอ้ยมึงมาคนเดียวอะอีหวานป่านเนี้ยก็ไปไล่ตบคนที่เขาคอมเมนต์แล้วมั้ง มีสมอง หา All ย right. Is it her company? Toon. Okay. ค่ะพี่ตูน
อยู่กับหวานปะเนี่ยมันไม่รับสายพี่เลยอ่ะค่ะหวานอยู่กับคิมค่ะ ดีละงั้นมาเจอพี่ทั้งคู่เลย Alright, gotta do some damage control. I still think probably just being honest and doing an interview and saying, yes, I am in love with another woman who's my childhood friend. She's not my stylist. She's my childhood friend who became my stylist. Like, just to give you context. So that also they can't go throwing like, ooh, power abuse, power harassment, all that stuff at her. When actually they were just childhood friends and decided to go into a similar field. Or a tangential field to each other. And they decided to stay close even at work. Like, that's what I mean. So like you gotta like field all the questions and all of the comments that you know are gonna come up. But the problem is that Juan just does not have, her fuse is so short. Like, she does not have the ability to navigate a difficult interview like that. พี่ตูนครับพี่ผมตื่นเต้นมากเลยพี่ดูผมหน่อยไหมว่าโอเคไหมอ่ะมาเม็ดฟูจันใจปลุกความเฟรชในตัวคุณ fresh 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 ไม่ใช่ fresh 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 It's good. ผมบอกแล้วว่าผมพร้อมพี่มั่นใจมากครับพี่ตุลมันยี่ห้ออะไรนะพี่ พีระมิด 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 พีระมิดพีระมิด เก่งมากลูก โอเคครับ Close enough, baby. พร้อมแล้วพี่มาครับพร้อมครับมาพร้อมมาหน้าเซนเม็ดฟูยันใจปลุกความเฟรชในตัวคุณกับพีระมิดคัดพี่ว่ามันฟู่ไป That was terrible. ผมขอ I mean, obviously, I know that this is a product placement inside of a product placement right now. นี่ช่วยกันนำทางตัวแล้วหรอ The sunglasses, don't you know? ขอโทษค่ะ ก็คิมเป็นสไตลิสต์ส่วนหวันเป็นดาราดาวรุ่งแล้วพี่ตูนก็เป็นคนบอกเองว่าเวลาหวันออกไปไหนต้องแต่งตัวสวย ถูกของหวานว่ะขอบคุณมากเก่งมากช่างมันก่อนเรื่องนั้นอะแต่พี่ต้องการให้เรามาคุยกันวันเนี้ยพี่อยากจะถามว่าทำไมเราสองคนต้องเลียปากกัน I mean, you know why. เรื่องนี้คิมไม่ผิดหวันเป็นคนแกล้งคิมเองอะ แกล้งด้วยการเลียปากนะมันไม่เมคเซนส์เลยหวานมันมีแต่แฟนกันที่เขาเล่นกันแบบนี้ แต่เราไม่ใช่แฟนกันนะคะพี่ตูน Just say it, girl. Just say that you want to be. เรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่าสิ่งที่พี่อยากรู้เนี่ยใครเป็นคนปล่อยคลิปไอ้คนปล่อยคลิปเนี่ยมันตั้งใจให้หวันเสียชื่อเสียงเลยนะ เจสซี่ค่ะ ที่คิมต้องไปทำงานกับเขาอ่ะ ก็เพราะว่าเขาเป็นคนถ่ายคลิปนี้ได้ค่ะพี่ตูน เจสซี่ หวันคิดไว้อยู่แล้วว่ามันต้องทำแบบเนี้ยถ้าหวันพังอะนะมันก็ต้องพังไปด้วย พี่เข้าใจนะว่าแค้นเนี่ยแต่มันไม่คุ้มที่จะเสี่ยงหรอกแล้วดูนี่ Just feel this. ลูกค้าแทนหมดแล้วไม่รู้จะแทนอีกกี่งานเนี่ย Yeah. งั้นพี่ตูนนัดสื่อมาเลยเดี๋ยวหวันจะแถลงข่าวบอกกับทุกคนว่าเจสซี่เป็นคนยังไงแล้วก็เคยทำอะไรกับหวันไว้บ้าง All they're gonna ask about is your relationship. So พี่เข้าใจนะว่าแค้นอะเป็นพี่ก็แค้น
แต่หวันต้องนึกถึงอาชีพการเป็นนักแสดงของหวันด้วยนะ Yeah. It's not gonna look ถ้า good อยู่ to ๆเราไป just เปิด come out the วอล gate ตรงๆแรงๆ attacking เนี่ย her. หวันนั่นแหละจะเสียเอง พี่ว่าตอนเนี้ยอยู่เฉยๆกันไปก่อน เดี๋ยวพี่จัดการเอง Yeah. ตูนต้องช่วยหวันนะคะ มันเป็นหน้าที่พี่ That's what I'm saying. Don't just ignore her and just come out with an interview that's just talking about you and your journey and your, like do an interview with a queer magazine or on a queer show, like talk show or something like that, and like talk about your journey and your feelings, etc., etc. Just lean into it, right? And just talk about how this is a celebration for you. Actually, I mean. It's not good because she was literally just outed against her will by her nemesis. So obviously, internally and emotionally, she's not going to be feeling that. But I'm just saying, as a public figure, just get out in front of it and lean into it. And then just be like unapologetic. Just be unapologetic. And, you can talk about, your experiences as somebody who was outed before you were ready, et cetera, if you really want to talk about it. And be like, et cetera, et cetera. Like, I'm just saying, there's ways you could probably position it so that the public sentiment turns a little bit. Like, she's going to have a period of time where people are going to be really nasty online, but that's always, like they said, that's always for a celebrity, especially a female celebrity. You're just gonna have nasty shit online, which is why typically they don't actually go online. They have somebody else go online and look up stuff for them so that you don't get that kind of fucking psychological damage from it. So, but what I'm saying is that she could probably like lay low for a couple of months, then come back and like reposition the story, like take control of the narrative in such a way that it becomes beneficial to her, and that actually if you treat her weirdly, then you're the bad guy. Like there's ways she could do it. She just needs to hire a marketing manager and somebody who can help her, a crisis, manager who can help her through some different strategies to, appeal to the public or turn her image around, et cetera, et cetera. Like, there are people out there whose jobs, are to do this. Like, are to actually take a celebrity's image and revitalize it. Like, there's, and it would be worth the investment because she's a rising star. So, just saying, there's things you could do. แต่เราสองคนนะจะทำอะไรต่อจากเนี้ยระวังตัวให้เยอะๆแล้วคิดให้มันเยอะๆเข้าใจป่ะถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีกเนี่ย Yeah, it is kind of. Yeah, you definitely should have told her. เข้าใจไหม At least that, hey, I think, this video might get out there. That way she could be ฝากดูแลมันหน่อย prepared. นะ Like, the moment you decided to say, fuck it, and throw caution to the wind, you could have warned her and said, hey, this is about to come down on the เซ company, ฟตัวเอง et หน่อย cetera, et แล้วกัน cetera. นะจ๊ะ สนับสนุนโดยขนมปังฟาร์มเฮาส์โฮลวีต This bread. The most delicious bread you ever tasted, don't you know? Girl, get off social media, girl. Like, I'm just saying, I just be real aggressive with it too. Pictures everywhere, rainbows everywhere, lesbian flag, and I would use the hashtag. Same hashtag. Bitch, that's me. But, that's just how I would have responded personally. But it's difficult. I'm not trying to minimize her pain or anything like that, or, the danger to them. I'm just saying.
there's different ways to respond to a situation like this. But it's, you know. She is obsessing over it. Ooh, you need to put down the pad, girl. Girl, put down the pad. This is not good. Yeah. And I guess I want to also remember that, you know, these two also have a lot of baggage from their fathers running off with each other like that. These pajamas look incredible, by the way. I love this outfit. It's not really an outfit, but it kind of is. Like the shirt with the rose coming up and around. Yeah, reality hitting her. หวันไม่ต้องกลัวนะ คิมจะอยู่กับหวันทั้งในฝันแล้วก็ตอนตื่น The paper falling right on them like that. Them getting buried in comments. Metaphor. ขอบคุณนะคิมที่ทำได้อย่างที่พูดไว้ในฝันนะ ถ้าคืนหวันร้องไห้ด้วยนะเหลือตัวเปล่า These lights, they are committed.
Ma'am? คิมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน Not including the night that y'all found out about your นอน dads? ร้องไห้ คิมก็เลยเข้ามานอนเป็นเพื่อน อ๋อ หวันฝันว่ากำลังซ้อมละครดราม่าอยู่อะก็เลยอาจจะอินไปหน่อย Sure. คิม วันนี้หวันไม่อยู่นะ มีไปทำธุระกับแม่อะแล้วก็เรียน acting ต่อเลย หวัน ถ้าหวันมีเรื่องอะไรอะหวันบอกคิมได้นะ Some distance. Uh-oh. I mean, she struggles with being vulnerable, I think. So she's putting up kind of a guard. แล้วหวันก็ฝันร้าย ติดกันมาตลอด หวันรู้นะคะว่ามันเป็นแค่ความฝันอะแต่หวันไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมตื่นมาแล้ว Oh, this actress. มันยังรู้สึกดาวอยู่อาการฝันร้ายเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะหวันนอนหลับสนิทไหมลูกก็หลับสนิทนะคะแล้วช่วงนี้หวันยังทานยาตามที่ป้าหมอบอกหรือเปล่าลูกค่ะยังดื่มแอลกอฮอล์อยู่ไหมIndeed she does. ไม่ค่อยนะคะ Ma'am, please. วันรู้ไหมว่ายาที่ป้าหมอให้ไปเนี่ยมันก็มีระยะเวลาในการออกฤทธิ์ของมันแอลกอฮอล์ก็มีระยะเวลาเช่นกันเมื่อเราเอาสองอย่างเนี้ยมาอยู่รวมกันมันจะเกิดผลร้ายต่อร่างกายวันเข้าใจใช่ไหมเข้าใจค่ะในกรณีของหวันเนี่ยป้าหมอคิดว่ามันเกิดจากความเครียดความวิตกกังวลความกลัวหรืออีกทางหนึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นจากอาการซึมเศร้าที่หวันเป็นอยู่ It's not often that we get like, you know, ขวัญต้องทำยังไงคะ therapy or psychiatric visits in dramas. มันง่าย Especially ones that are not about like the medical field or something or aren't specifically about mental health. แรงๆสิ I really like it เอาแรงเท่า actually. ที่หวันมีแรงเลยลูก Like she knows that she has a problem and she's seeking genuine help. บีบให้สุดแรง Like she's not sharing with, you แล้ว know, ค่อยๆผ่อนคลาย Kim, but she at least knows, hey, something's going on. I need to go seeระวังไว้เลย somebody. หวันรู้สึกยังไงลูกสบายไหมเนี่ยแหละคือวิธีทางแก้ มันก็แค่นี้เองลูกแค่วางทุกอย่างลงอะไรที่มันทำแล้วเจ็บปวดเรามากก็อย่าไปใส่ใจหรืออีกวิธีหนึ่งที่ป้าจะแนะนำนะหวันต้องหาเวลาว่างๆออกไปเที่ยวไปช้อปปิ้งดูหนังฟังเพลงอะไรก็ได้ Yeah, do Basta some saway stuff ka for na, you. ร่าง Just กายของเราเนี่ย spend ก็จะผลิตสาร time เซโรโทนินนะลูก doing แล้วก็ what makes you happy. สองสารเนี่ยจะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยผ่อนคลายคราวนี้ล่ะหวันจะนอนหลับฝันดีเลยลูกเชื่อปะหวันจะหาเวลาลองทำตามที่ป้าหมอบอกดูนะคะแล้วก็อย่าลืมหาเวลามาเจอป้าด้วยตั้งแต่ไปเป็นดาราเนี่ยเราไม่ค่อยเจอกันเลยนะเผื่อวันมีปัญหาอะไรหนักๆเนี่ยป้าจะได้ช่วยทันนะลูกเข้าใจไหมลูกค่ะแล้วนี่แม่เขาไม่มาด้วยเหรอแม่รออยู่ข้างนอกค่ะ Yeah, she's still struggling. อย่าลืมไปทำตามที่ The ป้า mom, I mean.
Ooh, are we about to see her? Yeah. And she's pretty much an alcoholic, because, like, literally the first scene we ever saw of her was her drinking. Yeah, I'm pretty sure she's like a whole ไป alcoholic คุยกับป้า man. หมอมาแล้วเป็นไงบ้างลูก ได้ระบายกับป้าหมอก็โอเคขึ้นนะแม่ งั้นเดี๋ยวหวันไปส่งแม่ที่สปอร์ตคลับกันแล้วกัน เสร็จแล้วหวันจะได้ไปเรียนโรงเรียน acting ต่อเลย Yep. It's a tough conversation to have with somebody. แม่แม่เป็นอะไรหรือเปล่า I think the answer to that is no. เปล่าลูก หวัน เรื่องข่าวเนี่ย หวันไม่ต้องไปคิดมากนะลูก ตอนที่แม่เจอเรื่องพ่อเนี่ยพวกไฮโซนะ เมาแม่กันจนแม่เนี่ยแทบไม่กล้าออกจากบ้านเลย แต่ว่าแม่ก็ผ่าน It's a มาได้ bold choice to have this entire scene done with both of them in these big ass glasses. หวันก็ต้ These อง big ass ผ่านไปให้ได้เหมือน sunglasses. กันนะลูก Normally in shows they would have taken the glasses Ay, off the may moment they na. sat down so that we could Sana, see their ang full suway ng expression ting. ก็คือเข้ม as แข็ง they จะตาย acted, but it's an interesting choice to keep the อ glasses ย่างนี้ on. สิ ลูกแม่ ทำอะไรต่อจากนี้จะเป็นไงอะ จริงๆ มันต้องรอทางนั้นคนเดทมาอยู่แล้วอะค่ะแต่ตอนนี้ยังไงก็คงต้องทำเวิร์กช็อปไปก่อน ขอโทษที่สายนะคะครู หวันทำไมมาช้าขนาดนี้เนี่ย โทษทีพี่ตูน พอดีไปทำธุระมา พวกเราเข้าใจนะจ๊ะ ว่าช่วงนี้หวันคงเจอแต่เรื่องหนักๆอ่ะก็คงต้องเอาเวลาไปจัดการปัญหาแล้วเนาะ ไม่หวั่นเจอเรื่องอะไรอะครับ นี่แพทไม่ได้ดูโซเชียลหรอ พอดีช่วงนี้ผมโซเชียลมีเดียดีท็อกอีกเดือนหนึ่งอะเลยไม่ค่อยรู้ข่าวอะไรเลยอะครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอ จริงๆ หวันก็น่าจะทำแบบแพทบ้างนะ เพราะก่อนหน้านี้แพทก็โดนด่าเต็มเลยนี่ว่าเล่นไม่ดีอ่ะ ใช่ เจสซี่พูดถูกเพราะผมไม่เล่นโซเชียลนะ ไม่มีคนด่าผมสักคนเลย Let อะ go of it. เขาด่าแต่แพทไม่รู้หรือเปล่า ไม่รู้เลยครับ ดี He don't need to know. เอาเวลาว่างไปทำอย่างอื่น อย่างเช่นพวกเล่นเซิร์ฟบอร์ดอะครับ ผมโคตรชอบเลยอะอ๋อถ้าวันไหนหวันว่างๆเนี่ย ไปเล่นเซิร์ฟบอร์ดกับเราได้นะ มันสงบและผ่อนคลายได้เยอะเลยอะไปไหม This guy is so goofy. ไปช่วย It's kinda ครู cute เตรียม แป๊บ ส หนึ่ง คริป นะ ต์ ครับ แล้วก็ แป๊บเดียวนะครับอุ๊ยขอคอนแทคฝันด้วยหน่อยสิ อืม ขอบคุณนะ แล้วแพทไม่ชวนเจสซี่บ้างเหรอ No. เอ้ยถ้าเจสซี่ไปอ่ะ มันก็จะไม่สงบเลยนะสิ We all know exactly how you are, girl. โอ Like, เคครับครู your whole attitude puts everybody off. อ่ะ เดี๋ยวพี่ต้องไปคุยกับลูกค้าแล้ว เดี๋ยวกลับมารับนะ Be Okay. cool. Be cool. Don't beat her up in the bathroom like you did last time. Remember when she tried to suffocate this girl with a trash เซฟตัวเอง bag? หน่อยแล้วกันนะจ๊ะ Like that really happened. That was not a dream. ตาดูหวานเยอะเลย เดี๋ยวจะขุดเรื่องแย่ๆของหวานเพื่อมาแชร์กันอีกอะ Oh yeah. The whole story about the dads, that'll be a scandal. That would be a scandal. Like their dads divorcing and then running off together, and then you pair that with both of them being queer too, and it'll be a fucking mess. ฉันจะหาทางเอาผิด
คนที่ปล่อยคลิปฉันให้ได้เลย ก็ขอให้หาเจอนะ มันก็ไม่ได้ยากหรอก ก็รู้ๆกันอยู่ ว่าต้นทางมันมาจากใคร You just need to hire a private investigator. แสดงเก่งขนาดเนี้ยไม่ต้องมาเรียนการแสดงก็ได้แล้วมั้ง รอรับหมายสารได้เลย ฉันรู้ว่าเป็นเธอ หวานทำไมพูดแบบนี้ล่ะ เจสซี่รู้นะว่ากำลังเครียดอะแต่ก็ไม่เห็นจะต้องพูดจาใส่ร้ายกัน โดยไม่มีหลักฐานแบบนี้เลยนี่ เด็ก What are we talking about? Like, you literally used to line Kim with threats and with pictures. Like, all we gotta do is have Kim's phone entered into evidence, and then there we go. Like, I remember those texts that you used to send this girl. Like, come เพิ่ง on. วางหูจากโปรดิวเซอร์หนังที่อเมริกานะ เดี๋ยววันนี้ครูจะขอถ่ายคลิปบรรยากาศตอนซ้อมแล้วก็อัปเดตให้เขาหน่อย ได้เลยค่ะ โอเค ครูคะ วันนี้ขอกลับบ้านเร็วนะคะ You just got here, มี girl. อะไรหรือเปล่า หวันไม่พร้อมที่จะเรียนกับ เจสซี่เหรอ หวันครูเข้าใจนะ แต่ถ้าเราจะเป็นนักแสดงก็ต้องมีความเป็นมืออาชีพ ขอแค่วันนี้วันเดียวนะคะ ถ้าอัดคลิปเสร็จแล้วขอกลับเลย รู้เรื่องนี้ปะเนี่ย พูด สนับสนุนโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์โฮลวีต Okay, we about to see her backstory a little bit. Yeah. Yeah, I was about to say. Ooh, this pink blazer. Ooh. She looks gut. ไอ้หวานแม่งเอาอีกแล้ว จะไปไหนทำอะไรแม่ไม่เคยบอกเลย แล้วเวิร์กช็อปวันนี้เป็นไงคะ ไอ้หวานมันทำตัวอะไรไม่น่าใส่กูปะ Does that mean that she did well or she didn't do well? ไอ้หวานมันทำตัวไม่น่ารักเลย ขอโทษแทนมันด้วยนะคะ ไม่เป็นไร เราเข้าใจนะ ช่วงนี้หวานคงกดดันและควบคุมสถานการณ์ไม่ได้เลย Yeah. เหนื่อยๆนะ Good. That vibes. The focus on the shadows, that was interesting. All right. แล้วอย่างนี้มันจะมีปัญหา So how long have they known each other? Because clearly they're feeling each Come on, other, really clear but answer they for haven't you. done anything about it exactly. จากที่เราเห็นในคลาสนะ หวานเป็นคนเก่ง มีแพชชั่น อยากประสบความสำเร็จทางด้านการแสดงเอาจริงๆเลยอะเลยดูตั้งใจมากๆ แต่มันติดอยู่เรื่องเดียวคือหวานอะใจร้อน Her temper, yeah. แล้วก็ยังจัดการ You อาร know. มณ์ตัวเองไม่ได้ แต่ปกติมันไม่เป็นขนาดนี้นะ เป็นเพราะไอ้ข่าวคลิปหลุดนั่นแหละ
ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ย คือถ้าเป็นบทหนังเนี่ย เวลามันมีซีนบ้งๆอ่ะ คนเขียนบทเขาก็จะเขียนซีนที่มันใหญ่กว่าน่าสนใจกว่าตลกกว่ามาทับ คนมันก็จะลืมซีนในบ้งๆนั้นน่ะวงการบันเทิงมันก็เหมือนกันนั่นแหละ เดี๋ยวพอมันมีข่าวใหญ่กว่าน่าสนใจกว่ามา มันก็กลบข่าวเก่าเอง Cover up the old one. So is she gonna into like some kind of โอเคไหม fake relationship? จริงด้วย ขอบคุณนะ Alright, what's the idea? Are we getting her a beard? What are we doing? Oh yeah, they're smitten. They are smitten with each other. หวานอ่ะ มีอะไรพี่ตูน Yeah, what's your plan, Toon? แต่นี่มันก็เท่ากับ Yeah, พี่ตูน I'm gonna get her a beard. แต่มันเป็นทางออกเดียวที่จะช่วยหวันได้ นี่ถ้าหวันโอเค พี่โทรนัดนักข่าวเลยเนี่ย แต่มันก็อยู่ที่หวันนะ ว่าหวันจะเอายังไงอะ Yeah, this is gonna make it more complicated though. Because then it's gonna be like, what if later she wants to come out as a lesbian? Then it's gonna make this seem like a whole lie. หวันไม่อยากทำอ่ะ And the fans are gonna be even ต้ more องเล่นละ upset. ครตลอดเวลา มันเหนื่อยนะพี่ตูน พี่เข้าใจ พี่ก็ไม่อยากทำ แต่มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วหวัน And what about later when ในฐานะผู้จัดการเนี่ย พี่ก็ต้องดูแลศิลปินพี่ ปกป้องเท่าที่จะทำได้ ถ้าหวันล้ม อาชีพพี่ก็ล้มไปด้วย แล้วในฐานะพี่สาว พี่อะรักหวันเหมือนน้องสาวแท้ๆเลย พี่ไม่อยากทนเห็นคนด่าน้องพี่แบบนี้ Yeah, I think in the long run this is not a good idea, but you would see immediate shift in perception. But พี่ตูนดูแลหวันตั้งแต่ยังไม่ดัง ยอมออกจากงานประจำเพื่อมาดูแลหวัน แต่ทำไมเราไม่เอาคนผิดมารับผิดชอบเรื่องที่เกิดอ่ะ เพราะเราต้อง move on ให้เร็วที่สุดไงหวัน that would be a full-on investigation that could take months. ตอนเนี้ยทุกคนกำลังขุดคุยข่าว เรื่องราวในอดีตเนี่ยเขาพร้อมจะแชร์ทุกอย่างเลย แล้วถ้าเขาขุดไปเรื่อยๆเนี่ยเขาไปเจอข่าวของพ่อคิมกับพ่อหวันน่ะ Yeah, that's the big secret. มันไม่เละเหรอ That would be a fucking mess. ที่พี่ต้องทำแบบเนี้ยพี่ปกป้องทั้งหวัน แล้วก็คิมด้วยนะ เชื่อใจพี่สักครั้งได้ไหม ถ้าแผนนี้มันไม่เวิร์กอะเอาพี่ออกจากการเป็นผู้จัดการเลย We don't want that. But I do think that it's going to be an issue later on. It also like feels like a cover-up. Like you're suddenly announcing. น้องดาหวันคะ ตอนนี้โปรเจกต์หนังฮอลลีวูดไปถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ ประมาณเดือนหน้าก็จะได้ทราบผลแล้วค่ะ ตอนนี้ทีมอเมริกาเนี่ยบินมาคัดเลือกตัวนักแสดงที่ไทยแล้วค่ะ ตื่นเต้นไหมคะที่จะได้รู้ว่าดาหวันเจสซี่ใครจะได้งานนี้ต่อไป ก็ไม่นะคะ ต้องเป็นวันอยู่แล้ว Confidence. คลิปที่หลุดออกมาของน้องหวานกับสไตลิสต์ส่วนตัวเนี่ยจะมีผลกระทบกับการคัด I mean, เลือก it ครั้งนี้ไหม shouldn't. คะ เมื่อก่อนนี้ก็ไม่แต่เป็นผู้หญิงต้องมีแต่เป็นผู้ชายเดี๋ยวนี้น้องหวานเปลี่ยนใจเป็นผู้หญิงแล้วเหรอคะ โทษนะ Bisexuality exists? Pansexuality exists?
Like, why are we pretending like these sexualities aren't real? Again, พี่สัมภาษณ์เรื่องงานดีกว่าเนาะพาน้องกำลังมาเลยเรื่องส่วนตัวไว้ก่อนดีกว่าเนาะน้องดาวหวานตอบเลยค่ะเป็นยังไง ทุกคนใจเย็นๆกันก่อนนะคะ ขอวันอธิบายทีละเรื่องนะคะ เรื่องความรัก หวั่นว่าถ้าคนเราจะรักหรือว่าชอบใครสักคนจริงๆเนี่ย มันก็ไม่ขึ้นอยู่กับเรื่องเพศแล้วล่ะค่ะ นี่มัน 2024 แล้วนะคะ แล้วค okay, วามสัม lean พันธ์ into กับ it. ไปส่วนตัวเนี่ยจะแก้ข่าวว่ายังไงหรอคะเป็นขานั่นสิคะในคลิปเหมือนชัดเจนมากเลยถูกกันหวานไม่เหมือนกัน These are such rude questions, but people do be getting asked like totally out of pocket questions like this all the time. สวัสดีครับทุกคน Yeah, we know. At least she did, you know, like, so she at least said, you know, hey, if I'm going to fall in love with somebody, gender doesn't matter to me, you know, which means that if she does break up with this guy eventually and then decide to start dating, you know, Kim publicly and honestly, then people saying, oh, no, you're switching up. It's like, no, I was very honest from the beginning that I do not care about gender when it comes to who I'm dating. Like, you might see me with a man, you might see me with a woman. Who knows, you know? This fucking guy. สวัสดีครับสวัสดีครับ Of course we had to pick him นี่ผม because จะเอาดอกไม้มา who ให้ else? เขานะครับ I mean, it's kind of not acting for him because he does have a crush on her, but วันนี้ผมเอาดอกไม้มาให้หวานเขานะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณนะแพท จังหวัดเสียใจนะเนี่ยเป็นไงกันคะฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคนนี้ขนาดนี้ก็มีอะไรแน่เลยใช่ไหมคะ ผมเอามาให้แสดงความดีเขาเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับ คือกลับเดี๋ยวก่อนอยู่ก่อนใครคะคือเล่าให้ฟังหน่อยค่ะใช่ค่ะเรื่องยังไงคะชอบจริงใช่ไหมคะเนี่ยเป็นยังไงคะเรื่องไหนคะเป็นเรื่องไหน all right. Don't say nothing. Keep it mysterious and let them say whatever they want. ผมอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมจีบหวานติดด้วยนะครับ Okay, we're gonna keep it. Okay, I like this result better because what I was afraid they were gonna do was have them fake date, which I didn't like for a number of reasons, which I've explained. But having him pretend like he's pursuing her right after she said it doesn't matter whether, you know, what gender a person is for me to fall in love with them, etc. Just means that, hey, she's keeping her options open. She's not confirming that they're dating or anything like that, but it'll still be kind of the talk of the town. She's not committing to being in a relationship with him, but it is making other people, you know, จริงขอโทษที่รถติดอ่ะ it's making other people divert their attention. นี่มีอะไรกันปะเนี่ย Ooh, those earrings are great. Love them. นี่มึงยังไม่เห็นข่าวเลยเหรอ Have you seen the clip ข่าว of อะไรอะ what's his face? คู่จิ้นคู่ใหม่แห่งวงการบันเทิง And One Pat. she's already super jealous of DK. Pat. รู้เรื่องนี้ปะเนี่ย รู้ จริงๆ หวันเล่าให้ฟังแต่เมื่อคืนแล้วนะ แต่หวันบอกว่า พี่ตูนเขาแค่กบข่าวอะ พี่ตูนเฟกขนาดเนี้ย อีหวันอึดอัดแย่ โอ้โหมึงดู แต่คอมเมนต์อะคือเยอะมากเลยนะส่วนมากคือจะพูดว่าแบบอยากให้คบกันจริงๆมึงดูดิ รูปคู่ Yeah. มึงสร้างเพจด้วยอ่ะจากโคตร โห Yeah, she's gonna be feeling some kind of way. เว้ยมึงแต่ก็ความอีหวันนะเนาะมันจะคบผู้ชายได้นานแค่ไหนเชียวกูไม่เคยเห็นมันคบใครได้นานเลยอะ ก็ใครมันจะไปทนได้วะอีหวันนะถูกเนื้อต้องตัวยังไม่ได้เลย กูไม่รู้ว่ามันจะเก็บสิ่งไว้ให้ใคร ดูกูสิโอ้โหเสียไปตั้งนานละ Ma'am, you have a child. We know.
ไอ้ทำไรก็กูอ่ะอ่านจากในเน็ตมาเขาบอกว่าถ้ากินไวน์อ่ะน้ำนมมันจะไหลแบบเยอะมากๆกับมึงปัญญาอ่อนและเลิกค่ะหนูแดกแค่น้ำหัวปีไปค่ะน้อยตอนนี้คือกูแดกน้ำหัวปีจนแบบว่าจะมีผัวเป็นหัวปีอยู่แล้วค่ะหัวปีหรือหัวปีค่ะโอเคจบโน18 บวกโอเคจ้า Right? So did you just imply that her husband was drinking her breast milk? Because that's what I got out of that. Which, to be fair, I'm sure there are some people out there that do that. So, but that was a wild joke. I don't know anything about pregnancy or being married while being pregnant, so, but I can imagine that that is true. ก็โอเคมาตลอดนะจริงๆเป็นแบบนี้มันก็ดีนะหวันจะได้โฟกัสกับการทำงานให้มันเยอะขึ้นด้วย Not putting on this front, สั่งอะไร girl. กันยังอะหิวอะพอดีเลยกูมีเมนูใหม่อยากให้ลองพอดีเลยค่ะเดี๋ยวกูไปเอามาให้ค่ะเดี๋ยวมามือรอแป๊บนึงนะไป Those pants she's got on, they look great. The black and white pants, I mean. I really like the fashion in this show. Everybody looks great. Stylist popped off. She is super upset. Don't worry about it. She coming home to you, girl. ค่ะพี่ตูน พี่ขอเบรกงานคิมแบบไม่มีกำหนดไปก่อนนะ Yeah. แล้วแบบนี้คินยังอยู่กับหวันที่คอนโดได้ใช่ไหมคะ ได้ แต่ต้องระวังตัวมากๆ พี่ขอโทษนะที่ต้องทำขนาดนี้ Yeah, it's เข้าใจพี่ใช่ปะ yeah, it's gonna คิน be เข้า a ใจ bad ค่ะ to be เรื่องแค่ caught นี้เองค่ะ again. เออ You can see each other in your มีอีกเรื่องหนึ่ง dreams. พี่อยากให้คิมพาหวันไปขอโทษหมอแพมหน่อยอะ To Pam? เขาจะได้ยอมให้น้องดอกรักมาทำงานแทนคิม Oh, got it. ได้ค่ะพี่ตูน I was like, who was Pam? Now I remember. Ooh. Oh, she looks good. Oh my god. Is she gonna come up and light it for her? A classic moment. ดูบุหรี่ด้วยเหรอครู ไม่น่าเชื่อเนี่ยว่าครูจะแต่งตัวแบบนี้ด้วย I know. This outfit, girl, you look so น good. อกเวลางานนะคะ ไม่ได้เป็นครู ไม่ได้เป็นนักแสดงแล้ว ก็แค่อยากเป็นตัวของตัวเองบ้าง นี่พี่ตูนมาทำไมอะคะลืมของอะคะ มาขอบคุณครูนั่นแหละ ขอบคุณเรื่อง ครูเห็นข่าวยัง Yeah, for the idea. เขาเลิกสนใจคลิปเลียปากแล้วนะครู เขาหันมาสนใจคู่จิ้นหวานแพทกันแทนละ แพทเนี่ยนะคะ I mean, it's probably good. Yeah, it's probably good publicity for him too. Yeah. ที่เราคุยกันอะที่ครูบอกว่าถ้ามีข่าวที่ใหญ่กว่า ข่าวที่ปังกว่ามากบข่าวเก่า คนก็จะเลิกสนใจ แล้วก็หันมาสนใจข่าว Has there been a slight time skip? Like, has it been like a week? It wasn't ขอบคุณ yesterday? ครูเลยนะเนี่ยที่เป็นอินสไปร์ให้แผนเนี้ยถ้าไม่ได้ครูนะพวกเราแย่แน่เลย นี่ก็ว่าจะไปสักชื่อครูตรงหน้าอกแล้วนะ Ooh, มีพระคุณ right on the tit.
โอ้โหเวอร์แล้วปกติเขามีแต่สักชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อแฟนนะคะ I mean we can make that happen ถ้าจะ girl มาบอกแค่นี้โทรมาก็ได้นะคะ อยากมาเจอครูมากกว่าซื้อยามาให้ วันก่อนเห็นแผลที่คอค่ะ yeah okay I was right I was like แต่ทายาซะนะจะได้หายไว yeah what was that about and her arm I saw it on her arm too ที่รัก ฮัลโหล อยู่ไหน กำลังจะไปเที่ยวกับเพื่อน เที่ยวกับเพื่อนเหรอ ผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็มีแต่เพื่อนผู้หญิงเท่านั้นแหละ อย่ามาตอแหละ yeah so she's in an abusive relationship got it แล้วจะเอายังไง จะต้องถึงขั้นเอาเพื่อนผู้หญิงมาคุยด้วยเลยไหม ๆฮัลโหลตูนเองค่ะเพื่อนมินนี่ ค่ะ ว่าจะไปแฮงเอาท์กันหน่อยคืนนี้ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราดูแลให้ วางไปละ yep ขอบคุณนะคะ yeah you deserve better girl let him go แฟนเหรอ เขาเป็นคนขี้หึงอะขี้หึงมากด้วย งั้นไหนๆก็โกหกให้แล้วอะคืนนี้เราไปเที่ยวกันจริงๆได้ปะ ได้สิคะเพื่อนใหม่ oof ฉันขอโทษที่ไปร้านหมอจะพูดไม่ดีใส่ แล้วก็ all right sell that merch Green GL T-shirt มีจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ Shopee ว้าวมาเที่ยวที่นี่บ่อยเหรอ ว่างงานก็แวะมาตลอดอะร้านนี้โอเคนะ คนที่มาเที่ยวที่นี่ก็แบบเป็นมิตรดี ไม่ค่อยแคร์ว่าแบบเราเป็นดาราหรืออะไร ถือเป็นเซฟโซนที่ดีเลยไปเดี๋ยวแนะนำเพื่อนรู้จัก มินนี่กลับ โอ๊ยอยู่นี่เลย not him showing up แบบนี้ได้ไหมขอร้องว่า เฮ้ย นี่ คุยกันดีๆก่อนไหม เขาเจ็บหมดแล้วเนี่ย อ๋อ คุณนี่เอง ที่แย่งโทรศัพท์เขามาคุยกับผมใช่ไหม yeah เรื่องแล้วเราอะ แมน เร็วกลับตรงนี้ I know you motherfucker or not ได้ยินไหม เขาบอกว่าคุณไม่เกี่ยว ฉะนั้นอะคุณไม่ต้องเสือกไป oh beat his ass ต้องเสือกแล้วแหละทำร้ายผู้หญิงแบบนี้มันไม่แมนเว้ย แกไปกับผู้หญิงแล้วก็เมียโห ถ่ายรูปค่ะเลยเอาไว้ right record this shit มึงเป็นเฮียอะไรหนาวะ จะเอาใช่ปะฮะ we will jump you what the fuck you mean กลับไปซะ แล้วไปขนของให้หมดเลยด้วย ไม่งั้นมินจะแจ้งความ แจ้งไปเลยค่ะ หรือยังไงเดี๋ยวจะให้มินให้สัมภาษณ์นักข่าว โพสต์ลงโซเชียลว่าแมนทำร้ายร่างกายมิน จะเอาอย่างนี้ใช่ไหมจะเลิกใช่ปะจะเลิกเลย คนอย่างเธอนะ หาที่ไหนก็ได้เว้ย ค่ะอย่าลืมเก็บของออกจากห้องเพื่อนกูด้วยนะคะ nah arrest his ass จ่อไม้3เลยพวกนี้ปะจบ ครูทำแบบเนี้ยมันถูกแล้ว การที่เขามีพฤติกรรมแบบเนี้ยเดี๋ยวเขาก็ทำ yeah which is why he should be in jail because he's gonna do that with his next girlfriend too yeah also yes please because that shit can escalate and suddenly you're on news because you were murdered แต่ว่า
He's just getting worse. It was already bad, now it's worse. กูเป็นครูสอน acting ไม่ใช่หรอ มันมีตั้งเยอะแยะ ตัวละครที่เปลี่ยนไม่ได้อะให้โอกาสเขา ก็ให้โอกาสตัวเองด้วย Yeah. ความรักอะถ้ามันต้องแลกแบบเนี้ย มันไม่ใช่ความรักดีๆหรอกครู Yeah. ขอบคุณนะพี่ตูน เที่ยวด้วยกันครั้งแรก ก็ได้เรื่องเลย ขอโทษนะ เฮ้ย ขอโทษอะไร ดีซะอีกเนี่ย รู้จักกันแบบเนี้ย มันรู้จักกันไวดี These two are really doing it for me. Wow. Like, kind of more than the main couple. Like, I'm sorry, but these two are really doing it for me. I think it's because of them meeting as adults and like they're just meeting normally and just, you know, getting to know each other. Like, I don't know. I'm also like insanely attracted to Toon. So there's part of that. Part of that is some of it. Like, oh, she is it for me in this series, I think. ไหนเจ้าถิ่นไม่ใช่หรอ นี่มาเป็นแขก Like, นะ oh my เที่ยวเลย god. ดิ She's so sexy. Like, every time they cut to her, I just get hit once again. Woo! Vibes are good. Not getting closer! Wait! The way she just leaned in? Oh, girl. Oh, girl. ครูแล้วเนี่ย โอ้ไม่อยากกลับอ่ะ เจอแม่ง ไม่ต้องกลับหรอก อยู่ที่นี่ด้วยกันนี่แหละ ปลอดภัยสุดแล้ว Oh, they drinking all night, having a good time. Now she about to stay over. It's over, y'all. สมัยมาไปมินเคยพบผู้หญิงนะพี่ตูนนั่นแหละจะไม่ปลอดภัยมาด้วย พี่ก็พบผู้หญิงมาตลอดนะ มีภูมิต้านทาน ได้ไปต่อเลย Oh, buddy. Here we go. Oh, no. Not the... Oh, no. This is over. Wait, I'm so into them, y'all. Like... นี่ไง ถึงแล้ว เนี่ยน่ะเหรอ คลินิกพันธุ์อะไร ไม่ใช่ Yeah, อ่ะ what are we doing? แทมเขามาเข้าเวรที่นี่ Oh, okay. Got it. งั้นรออะไรอ่ะ ไปเถอะเดี๋ยว Yeah, let's practice what we're ตาม gonna ที่ say. เราตกลงกันได้ไหม ว่าวันนี้เรามาขอความช่วยเหลือจากแทมกับดอกรักนะ เพราะฉะนั้นหวันห้ามหงุดหงิด Yeah. ต้องใจเย็นๆเข้าใจไหม Like, ทำ be ไมข้อตก cool. ลงเยอะจังอ่ะ ไม่ไปละ กลับก่อนนะ เดี๋ยวหวาน Keep your เก็บ cool. ไปคุยกับอีกฝ่ายก่อนเถอะ ถ้านางทำให้หวันหงุดหงิดอ่ะ หวานก็นับ1 ถึง 10ก่อนสิ แต่ถ้ายังหงุดหงิดอยู่ก็นับถึง1,000ไปเลย อย่างนี้กว่าจะคุยกันเสร็จไม่พรุ่งนี้เลยเหรอ ก็ใช่ไง Yeah.
ถึงบอกว่าอย่าหงุดหงิดเข้าใจไหม คิมก็พูดง่ายสิ คิมไม่ใช่หวานนี่ อ่านี่หวานทำท่าอะไรเนี่ย Trying to prepare herself. ในคลาส acting อะนะ มันคือการไล่อารมณ์เก่าออก พร้อมเปิดรับอารมณ์ใหม่ พอเลย ไปได้แล้ว ไป 1 2 3 4 5 7 8 Jeez. 9 So Pam is a dentist. Did we know that before? I definitely did not remember. if they said it to us before, I did not know. พี่ดาวหวานกับพี่คิมมาแล้วค่ะ So did we make an actual dental appointment? But actually we're just going to ask หวานจะยอมทำก็ได้ for แต่ her คิม help. ต้องบอกมาก่อน ว่าระหว่างหวานกับแพมใครสวยกว่า ใครรวยกว่า ใครเก่งกว่า You, on all accounts. Ma'am. ถ้าคิมไม่พูด หวานก็จะไม่ท Now, why does it matter? Did ำ หวาน she สวย used ก to ว่า date หวาน Pam รวย back in ก the ว่า past? หวาน Like, เก่งกว่า where did this rivalry start up? สบายใจขึ้นละ And why? Also, Pam is clearly dating somebody else, so... หวัดดี หวัดดี ขอโทษ She got out the words. อันนั้นพูดหรือว่าสำลัก ฟังไม่รู้เรื่อง ฟังไม่รู้เรื่อง หรือว่าหูไม่ดีกันแน่ หวานเรียกเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่างนิดโอเค This is like the most difficult thing she's ever done. โอเค Talking to somebody civilly. เพราะฉะนั้น ตั้งใจฟังให้ดีๆล่ะ ฉันขอโทษ ที่วันนั้นที่ไปร้านหมอฉันพูดไม่ดีใส่ วันนี้ก็เลยตั้งใจจะมาขอโทษจริงๆ แล้วก็อยากให้ดอกรักมาเป็นสไตลิสต์แทนคิมช่วงนี้ด้วย อนุญาตไหม ไม่ เฮ้ย นี่ยอมขอโทษด้วยแล้วนะ ปกติดอกรักทำงานก็ยุ่งอยู่แล้ว เวลาที่เขาไปทำงานให้เธอ ก็คือเวลาที่เขาสวีทกับฉัน เท่ากับว่าฉันจะสวีทกับแฟนน้อยลง แต่ก็ Listen, I'm just gonna say something. I didn't say it in, I think, the previous episode when they talked about this, but, like, why are we going to this girl's girlfriend to get permission for her to work for somebody, to take up a working contract? Like, am I the only one that's like, you know, on the surface this is funny, but if I'm like really being honest, this is like a ridiculous premise. It's like, you are never going to tell me who I can work for, who I can contract with. Get the fuck out of here. I'd like to see somebody that I'm dating try and pull some shit like this with me. Just saying. It's not sexy, actually. It's kind of a red flag. Especially in an episode in which we just had an abusive boyfriend. This is a red flag, actually. But because they're playing comedic music over it, I guess we're supposed to think it's not a red flag. ไม่อย่างนั้นนะ ดอกรักก็คงต้องเป็นผู้ช่วยหมอฟัน นั่งแงกอยู่ในคลินิกทั้งวัน น่าเบื่อจะตาย นั่นสิ คิมก็เหมือนกันเนาะ ถ้าไม่ต้องมาติดแงกกับดาราหลงตัวเอง ป่านเนี้ยก็เป็นสไตลิสต์ระดับโลกไปแล้ว พ
คู่นี้เขาศีลเสมอกันจริงๆเลยนะ Like, this scene would go over much better if this conversation was happening between the person, the actual stylist, and ช่วยหวันหน่อยนะ Juan. นะคะที่รักช่วยพี่คิมหน่อยนะ Like, you know, like, it would be funnier if she had to actually work with somebody who she hated. Like, if she, like, needed her to be her stylist and she hate that girl. And vice versa. That actually would be funnier. Like, if this whole, you know, beef between them was between her and the person who she actually needed help from. ก็ได้เห็นแก่คิมนะ ขอบคุณนะ 1 2 3 4 This view. Actually, this whole balcony is nice. หวันคิมส่งคิวงานหวันให้ดอกรักแล้วนะ ถ้าหวันอยากแก้ชุดตรงไหนอ่ะหวันบอกคิมได้ตลอดเลยนะ เดี๋ยวคิมบอกดอกรักให้ นี่หวันยังเคืองคิมเรื่องที่คิมให้หวันไปขอร้องหมอแพมอยู่ใช่ไหม หวัน Nah, I don't think she's thinking about หวัน that. ได้ยินปะเนี่ย Is she okay? หวัน Is she หวัน sleepwalking? What's ฮะ happening? เมื่อกี้คิมว่าไงนะ พอดีคุยกับแพทอยู่อะสรุปแพทนี่คู่จิ้นหรือจีบจริงเนี่ย เขาส่งมาชวนไปเล่นเซิร์ฟบอร์ดที่เขาตะเกียบอะคิม ไปด้วยกันไหม เราไม่ได้ไปเที่ยวทะเลด้วยกันมานานแล้วนะพอชวนหวันไม่ได้ชวนคิมนี่ แต่ถ้าจะไปคิมก็อยากไปแค่กับหวัน หวันมีวันว่าง2 วัน งั้นเราไปด้วยกัน2 คนไหม เดี๋ยววันจองโรงแรมเลย แต่ว่าพี่ตูนเขา ไม่ต้องบอกหน้าแอบไปไง เนี่ยจองโรงแรมแล้วนะ Yeah, they're gonna get pictures taken of them. I mean, honestly, if we've already... Oh. Yeah, like, if we've already positioned this whole scandal as, hey, you know, I don't care, you know, what gender a person is, you know, when I'm falling in love, and, hey, he's pursuing me, but I haven't made a decision yet, then, you know, you could just, again, position those, any pictures that come out about this as, you know, hey, you know, I'm just seeing who, you know, I like more. Whatever, you know, like, you could just, I mean, it's not going to be 100%, but I'm just saying there's ways that you could ride a scandal again, popping up again, you know. I just feel like they should hire an actual expert who knows how to navigate certain kinds of scandals like this. Like, there are people, like, there are, you know, actual people who do this for a living. So, you know, they really should have one already in-house in their company. So, somebody who can weather, you know, them, their press, their publicity, and knows how to navigate it, how to manipulate it, etc., etc. So, but, you know, we ain't got that. Where would the drama be if we didn't get more scandals? So, this was a good episode. I actually really liked it. I love the focus on Toon and what is her name? I don't remember what her name is, but I'll look it up. The teacher, the actress, acting school teacher, who's also an actress as well.
or maybe a former retired actress. But yeah. Yeah, when they showed her standing in the mirror, and I was like, because it was very faint. It wasn't super dark, but it was very faint. And I was like, are those bruises? I didn't say anything. I'm sure my face changed when you saw it, so I'm sure it did. And then later, and I was like, oh, I could see some on her arm too, so it looked like somebody grabbed her. So yeah, no. So when they revealed that she had an abusive boyfriend as well, I was like, oh goodness. But I don't want to say we resolved it, but they broke up in this episode. After I'm you know, she had enough, and also it was very in public, and you know, we was about to have to jump this man outside of the bar, like it was about to be a whole mess. So I'm wondering if he's going to circle back later and just be a problem, or if this is the end of that storyline. It could go either way. It could be an issue later where he, you know, becomes obsessive and stalkerish, or we could never visit that guy again and just continue on with her and Toon. Yeah. That is moving quite nicely. Like I said, Toon is kind of becoming my favorite character in this just because of how sexy she is. Like, I actually like her character too, but I'm just saying, she's like slowly becoming my favorite character. Like, I'm so into her. She's just a dope character, a dope person. So, she did come up with this whole like scandal plan, which I guess we'll see how that goes. Again, I do like that they kept it open. They didn't like say, oh no, they're actually dating and this is all, like, no, they just said, you know, hey, they just implied that he's pursuing her, and technically he kind of is, because he absolutely has a crush on her. So like, it's not like they're slightly bending the truth, but they're not outright lying. So it gives them some wiggle room later on. Just saying. I don't know how this whole, you know, beach trip is going to go though. So I feel like that is going to, you know, throw a wrench in the works. So, yeah, I guess we'll see. We did get hints of, sorry, just completely switch gears. I want to talk about Juan and her decision to go see her psychiatrist for just some general advice and some help with her nightmares, and the anxiety and just the constant stress that she's feeling after after being outed. And I really like that scene. Again, I want to emphasize that I really like seeing her like genuinely like recognize that something is wrong, something is going on with her, and seeking actual medical help. Seeking actual advice, you know, love that. Love a health conscious woman, you know. But very clearly juxtaposed against her mother, who's very clearly not seeking out help, and is just kind of eating, you know, everything has been eating away at her, very clearly impacted, probably an alcoholic, probably, you know, just she's not doing well. And one can see that, and she's very clearly concerned, but she also doesn't know what to do. She doesn't know how to handle that. She doesn't know what to do about it, because it's her mother, you know? Like, and she's also, you know, we know from previous episodes and flashbacks that she's always been kind of that rock for her mother when her mother was breaking down and after everything that happened, that she felt like she had to hold in her own emotions and, you know, put on a brave face, etc., to, as a way to support her mother. Like, she felt like she couldn't break down because her mother was, you know, clearly in pain and sad, etc. And so she kind of took on that burden, which I'm sure is contributing to her her struggles with controlling her emotions, as well as
regulating her emotions. That's what I really mean. As well as expressing them in a healthy way and having conflict in a healthy way, navigating conflict in a healthy way. I do feel like that that all is contributing to her current, difficulties. But yeah, the mom is not doing well, and it's hard to have a conversation with a parental figure about them not doing well. And frankly, it shouldn't be on a child to have to do that with their parent. But we're also all adults, and we can all approach things in a in an adult manner, in a mature way. And so I don't want to make it seem like if you're a parent, you can't have issues or problems or difficulties and then have your family, including your children, support you. But I do feel like there's a line there. There's a balance there, right? Like, are they just supporting you, or are you actually putting your children in a position where they are responsible for you, where they are you're treating them like they are your parents? Like, are you, is there some kind of, not codependence, but I'm trying to think of the term, but where there's an over-reliance on your children being kind of the carrying your emotional burden and your emotional health. Like that, you don't ever want to put your children in a situation like that where you're relying on them, for your own health. Like, that's not what you want as a parent, and it's not healthy either. Like, what she really should be doing is exactly what Juan is doing, which is, hey, recognizing that something is going on with her and seeking help from a medical professional, rather than trying to put on a brave face while also burdening her child with responsibility for taking care of her parent. Like, it's not a position you want to put your children in. Just saying. We'll see how it unfolds. And it might just simply be that Juan has to express her concern and her care for her mother, but maybe leave the actual intervention to someone else, another adult, maybe Kim's mother, or I don't know, the psychiatrist, etc. Like, maybe we just need to, show that we support her, but the person who actually has to intervene is just going to have to be somebody else outside of the situation, maybe. So we'll see. I don't think I have too much else to say about this episode. I mean, all the stuff with Jessie was exactly what we thought it was going to be. She's, just terrible. She's trying to milk this for all it's worth because she's in it just for destroying, Juan's reputation. She doesn't actually care about anything other than that. I wonder if we're gonna get more into her and why she is the way that she is, or if she's just gonna kind of stay surface level villain, surface level antagonist, because that's kind of what she is right now. Are we gonna learn why they have a rivalry, and when did it start, and how and why, etc.? So I guess we'll see. All right, I'll go ahead and leave it there. We'll finish out the episode. I am going to jump into episode 4 pretty much right after this. So I will see you guys then. Feel free to like, comment, subscribe as always. Over on Patreon, by the time you're seeing this on YouTube, I will be several episodes ahead. Quite a bit, because I'm actually not releasing this series onto YouTube until after I finish the behind the scenes episodes of 23.5, so it's going to be like 2 or 3 more weeks, which means that by the time you're seeing this on YouTube, I will be several episodes ahead. I'm already starting late anyway, so I'll be close to, if not almost finished, depending on the airing schedule, actually, because next week is episode 5, so
yeah, I will be close to done. The series will be almost done by the time you're seeing this on YouTube. So it'll be up on my Patreon quite a bit ahead. Anyway, yeah, feel free to jump over there. I have other shows that I'm working on, stuff that I have not yet released to YouTube either. Some stuff that I never will, like I'm never going to put Chaser Game W up on YouTube, except for maybe some commentary, maybe. Just because I know that shit's gonna get taken down. So, but yeah, feel free to jump over there if you're interested. If not, don't worry about it. You can stay here because I'm releasing another one next week. I'll see you guys then. Bye. Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter.